Jumolo petung jumolo hami akka boru amang boru lae. Songon ni madoh si tuan ni boru. Songon na mabuat tuan ni godang molohita si sada godang doda. Alay molo petung tujolo hami parjolo anong hula-hula muna uli kami pe acara Tuhan muate. Kami raja namin. Iya. Jadi dihamu na malo nami. Ala nga disok kami. Hami namar hamarangi namar donga tubuh masih ado marap doh boru nami. Parjolo sahali dihamu na malo nami. Alu-alu hodamang majo tua mata namar tua de bata. Mauliatin badi hamu na malo nami. Laus uditi hamu majo asa jumolo hami marsoba tua mata de bata. Asa di pasu-pasu hami selalu pun asa dilihat di hami las ni roha tuaka ari namang huton. Baik damang malu-alu homa tua mata namar tua di bata. Tuo akasahala di raja. Nungari baik kobe na malo nami. Nuaing manortor mahami parjolo hami. Poparan niyo po namin si Toga Manurong hami hasuhutom marga Manurong. Alani didok nama tua siya jur mula-mula ina siya jur mula topa. Baim mamula-mula las pado muma tukod ng soba. Di hamuna malo nami nung di bay kobe pangiduan nami kodang sopa nung marsopa hami tua mata karaja doho naliat nalolo nung pe alama merek tiki mahita asa di som mahita ditiki na mga liaton lau pasahato memeta tu paru metate jadi nung pe asa mga liat majo hami na malo nami bay tamang mga kodang liati.
hita sa luna lumobi madihita para dia putas ito gamanurong nang takasa para ditikyo napasaha memeta ang giya matong memenauli memenalengani pas-pason ito hata di anak do parumaita jadi nung ay dos maruhata te tapasaha matu anak kota te mamere patikia jadi dihamu baru nami Gabi naman. lain nami hela nami akamang baru nami bere bere sudah mahamu dapat dohi ami Dikyo molo song kami hula-hula tak kasih mereka mununga marmeme behame. Molo atsaraon. Ah ngasai beraka hula-hulai hami namain naro hamunang kon. Dison tung takas do hamu akaboru nami bere kamu hami hula-hula mon. Dison ko buka dompet na baham. Ha? Asmarwani Rajai. Ope ne, mata kasih bere kamu. Ope pajumpa ko sureo naka hula-hula mo. Baik dah sa silima pungga-pungga teh. Ison na hita masih tanda sudah. Jadi nung api acara on. Upasahata ma tua muna boru nami. Jadi hita bebaris dua. Arang doha tani nama tua nama dokon. Tanggoro hirang moloni jai dohotang. Taboro nomor pariban. Ala dos rata satai sauluan. Dapo marita songor tani nama tuai. Baliga pagabe na tumudan sitaru. Arita nomor pariban gabe. Dos rata marsi pai diudan. Pak. Mau lihat ma diamu hula-hula nami tulang nami. Ala di pasatamu do pertikian na leheto to hami kay anak kamu pamurom muna. Raja kami do hami marlas niroa di baga sa pertikianon. Ima dinausikop tulang kami na poso do na tulang kami na poso. Majalo pasu-pasu pardunga saripeon sebagai soroni tuata marhite na poso anay. Hami pesya nakapamurom muna. Martamyang do tamat tarebata. Asa anggiat amat tarebata nama masuk-masuk parsarupeon ni tulang kami na poso do na tulang na poso. Dulan narion, asa angkia si tuba lalatok si tuba sikoru mau didolok di purbatua. Tuba nanak tuba baru mana tulang kami na poso dengan na saur matua. Tam yang kami dari raja nami di silas ni rohan nami di bagas seperti kianon. Rodo kami lao patuduo sobani humami. Ulio tik susah dia raja nami na boy terpasat kami. Adong hatani nama tua nama dokon. Dak sudah indah pudung nak peso jadi balia. Dak sudah sebau nak kaulai nak si benon di tangan nami na susah dia. Atong raja nami, las dorohan nami di terek ngirohamu nai, nama jakot di haroro nami. Ala yang anggo mukodang mulai-mulai nak kena ngesare mulai-mulai ita raja nami. Hari apa pede nami? Di hamu baru nami maulati ma molo ka hula-hula modak si bere ke bengsakam. Alai molo di kamu dak tu paula kon nami teh. Jadi dulu nami, las marohan nami di padohame aka bere doh tamulai nami. Pagi dohamu makodang mo. Ope pade nami. Nenggorak mami lao manopa hula-hulai isilas nora nami pertikianon. Pabor hatam yamang dohot uning-uning kami. Kita bature parjong-jong ta. Molo dua lapis boy do, dua lapis. Iya. Dua lapis kita dua lapis. Ina.
tiga tujuan nario di pasu-pasu tuan akan dibilang tangan nami. Asa turamos nagaruk suanu nami. Asa boy lumayas na boy pasaton nami meron po nakahamula ulan nami tulang nami. Asa ron nami masarong istuay. Asa si titik matok si kopa horong lais ni Roma. Tuksongoni pera dyan nami. Na boy tarpasatam sa banium mami. Dito pa amat tadi batama gudang madihita pinasuna. Buti mami raja nami. Maule ate mari tuhata maule ate marang dihita sa luhuna. Dakin padohamu dak sudah pulung dak sudah gabe palia. Hape na sere roha rohamu. Tari dado di papena muna apa na dikyo dari nauli na dengano. Di baik kamu dohami. Manotor hami so padu nama dua mada hiutur daka mada webeng-ebeng. Manotor hami akarajani hula-hula di baik kamu do si palas roha do ebeng. Alania kaboru. Amang boru nami, hela nami boru nami, ibebere nami saluna. Masaila siaroha nami, mamere kamuna akabar boru nami. Asa dohono masongon hatan nama tua, asa pagoma hujur ditolo di tapian. Tu dia pe hamu akaboru nami, mere nami mengalahkan sedabota lakapar saulian. Matutu raja Doaing nami. pe, akaboru, raja ne hula hula, akabere nami saluna. Roma hami naing manabe-nabe hamu akabar boru nami. Buhate, dos maruata ta sabi-sabi borutate. Kapari hita kapari bakku. Jadi nung ape, baik damang ma. Godang sabi-sabi sabi-sabi ham baru nami. Hasuhudon, hasuhudon. Oh, masalah. Oh, masalah. Sungguh ma. Oh, masalah. Ya.
Di naong saha aka sabi-sabi nami tu hamu aka hela nami boru nami siang dia madi paswatu hata pasu-pasula tu hamu saluhu na perkilengon nami boru nami asa dohonon nami ma songon padok di nama tua asa si torok doin na bonana torok dodok rating na rugudok bulung na torok mahami amana songon ni ma doh angkina laus mangihu mahamuna doh boruna. Matutu Raja nami. Songon ima, songon hata siang hami hula-hula muna tu hamuna dinaung sah sabi-sabi nami. Mau lihat tema Raja nami tulang. Dinaok sah sabi buna tu kami. Sabi gabi me sabi horas tu kami kaya nak komunal. Along bata ni nama tuan nama dokot. Tiko inggiring-giring na bulungai rata-rata. Ditangyang muna akka Raja nami tulang kami. Pasautom ma amat tamre bata. Majak manang pertedion nami. Matutu. Buti mami Raja ni. Ada dorak si buhi Rajai. Jolo suku jo akapari bakku nak biak. Gabe. Wari hamu akapari bakku. Adok sepangidota. Gabe. Dos marwata, tapa sama saya buhi hula-hulata. Oke. Mamere pertikir Raja nami pasat. Peulon nami. Di hami namar hula-hula baru. Nuaing pe naing ujungan nami ma. Baik damang ma. Godang si tio-tio doh hasahata nih. Hula-hula namin na niyabangan. Raja Sinabela, manang si Raja Ulon. Songonima doho akahula-hula namin sa luhuna. Dung selesayan nung Raja Sinabela doho akaraja hula-hula. Laus mangihuma tulang namin purba. Waran yari sa Mosir doho akahula-hula namin na marhamaragi. Songonima padohan namin siyam marga manurong at suton. Songoni doho si Mamora. Jolosay ma karajani hula-hula rombongan Sinabela. Gabe jala horas. Sinabela. Toga Sinabela. Donga sa para pajaitan. Sa luhu na mahita na margor Sinabela. Boru nami, bere nami, iba bere nami. Suang-songoni pinopan niyo puta si Raja Uluani. Rak mahita Raja ni dongat tubuh. Suang-songon ima tulang nami sa luhut na Manalu, Lubang Gaul, si Hoping sa luhut na mahamu na makobari ulaw non siyan hami marga na pela asara uduhita nung ngaro gora-gora ni amang baruta marga manurung dos matahita jala dos rohata songon ima panggorao siya kita marga na pela mulate. Di hamu Raja di hula-hula nami Rajai Sinabela doho rombongan manang si Raja Uluan. Songonima di hamu nang tulang nami si Mamora. Purba sa Mosir doho akahula-hula nami sa luhut na marhamaranggi. Dung selesayan nong rombongan ni Rajai Raja Sinabela lau si hamu Raja nami. Songonima pangiduan nami. Jai nungaipe di hamu baru nami. Mang ma panamunomon di hamu baru tamu-tamu hamu Raja. Roma hamu Raja nami.
nami. Ajong-ajong kami dito nga ni alaman na marapang na marjualok pangalapan pasupasong marhiteho siyad debata. Las ido hatani akka debata tuhita na tinopana dimula na dito pa debata langit doho tano. Alang ajong daw kami di son na markor hula-hula. Asa marsom kami tuadupan di debata tiur na sa ulaw di parnakot ni mata naryo. Baik damang mula-mula, baik damang gondang sopa las paduma gondang liat. Memang guru na irohami. Gabi raja nami. Idot-tok. Dung bedak karena raja gudang bulu mulai asa marmula gabi marmula horas berita salutna terlebo widu tu anak parumain nami. Gabi. Asiratu raja nami. Neng rona memang sobat tu hamu. Gabi. Asa tak sakut pulung na sudah palia. Tak sudah ada nami sebenarnya nami tu hamu hulai bersoba. Tumpe sebenarnya tangan nami na susadia. Gabi. Nama lo nami. Neng sobot nami hula nami saluhutna. Taruhon nami uning kami. Coba kaki baik.
pamuta siya kahurang. Kahurang isilip ang gusto. Tuhan mo hula-hula namin sa luhut. Arong kohata ni nama tua nama dokon ni hutur daka-daka akada budot tong akaibing-ibing. Moloro tangan marsok kamaradok pokula hula dang parani pulu tuamu tonggo mardong akaibing. Atong singkat ni akana uli akana denggani. Asa dek kini sibali may didurung siya tonga tao. Bahoras mahamak kamang boru nami na mangalian. Hipas-hipas mahami hula-hula sa luhuk na nabaljalo. Matutura sa namin. Atong alania mang boru. Bolo tumpe songon na pajuluhuk kami. Dilay nami boto nami hela nami dohot. Boru nami asa tujulong manasida. Gabi raja namin, gabi. Ala kajong-jong lay nami boto nami hela nami dohot boru nami. Dalan nami marmeme dia kamu lipasu-pasuk Panginoon nami tuadupan di debata. Sikatnya kana uli pagkainan na kanadenggan nang palasonon nami itu boru nami dok tuhela nami lumobi tulay nami dok iboto nami. Alani emang pargosi nami. Baik kabang magodang na tu si asa sa isok kami manabe-nabe las isom mamarmeme. Alaya kamang boru. Lowi siya Panginoon nami tu adupan di debata. Bolo tumpe marmeme nang parjul mo bisa kami dah. Ho pertikian. Gabi tulang. Oh, ido na hudokon. Baik pargosi nami. Parjolo, saya parjolo, putusan. Tadi yang berbeda.
kira tarsong ni namate. Pidalan Baik, nami kamu. marmeme akayan akon nami. Di pasu-pasu tuhat tama ima akan beli pasu-pasu nak kujalo hami siya na dupan di debata. Ang giya mamarhitiho na kaulaw na tapatupa di parnakot di mata naryong. Jolo tuhat tama na sa Panginoon. Siya mo kemudian. Giya di debata. Kursuhamuna sa luhuna. Iduduk di bunga-bunga. Amanami inanami. Marhitiho dinong marmeme Baik, hami kamu tukon nami dalan. do tuhila nami do tulay nami do Dala imoto. parhobas. Asima rohani Tuhan Tuhamu tugunan anak amanami mana sida tuhan inanami. korun jaladongan nama sa. Baik kamu dalan. Moro tung soni Asa penamu boy dalam andongan. nami. Hulayani Pasangan hami kau hamu. paham mermeme Tuhan makaya kon nami. Bororangi Di palo pasu sabu Tuhan dalan ma- nami. Asma rohani bedamu. Barang-arong dalan Asma nami dah. rohani to timunan. Siduput yami. Alana. Mau anak do parwen nami. Ang kaya tutur aja nami, meme nauli meme dadinggan ni. Satok manasida di litiad dorna. Asa pasti ko penami na to metawana ketulang. Asa bagot na bahala to dulu amarian. Horas sa misalu na majalo. Asirat dalam Tuhan lam tugadana di hamu ke hulu lami tulang nami saluna. Sikat na mangalian. So ni maraja nami. Ta pasti ko paraja nami. Amang permusik nami. Asa kota baligi do hatu bonek na tiu kota parapat panatapa pendamang sitiu tiu las bado mudo asa hata na sasak na ulisa dari kadi. Horas, horas. Tuborujo. Tuhan Dari hula-hula nami, Baik, sinabela. kamu dah tua Isonro sudah hami dong. raja nami. Songon pasahaton. Para anak do Ima, parboru. juhud nama saudara. Asimarohani Tuhan. Saya pamurat tudaing mau saudara tuboy. Tuhita si Pangalan ni jagal. Tabere Redri. ma waktu. Asa si titik Gudang masih dol, kolang-kolang parauna. udang anon. Pati sasadia na boy terpatu Malau pahami maida. kamu na raja hula-hula nami. Dan Amat boleh dari seperti batama pesan namang ay. kohi pasupasuna. Abo tari. Jalak kita. Jadi asa risok kita, asa tatangihon. Si Jalo Deke. Amari Las marohan ibadat doho aka persaulian di hamu Parana. tepahon yang mata na bertua di bata. Las mangihu deke na Ida mo si tua tio sutong. deke si mudurudur. Ang giya saudara tudulok kamu Dari tio dulu na jauh di pakalalan Paranakom. Di pasu-pasu tuhatta ma bolo tung song nipe na boy terpatu pahami. Asa di Maro, sido na may na. sisinda di sido gandona di sido simna di No. sido tabuna. Sahat may di mangihu nang itolonan na. Atong doho no nami Bakal sa padok ito. di sido tua. Asa bagot do namar hatto dulok manamar robian. Oras mahamo kamang buru nami boto nami na mangaton. Di pas mahami hula-hula muna sinabela na Eh, mga duduk. Jalang. Jalak kamu jalak. Ay nung neto. Awak. Aka amang bertamina le kamujo inde hatu pabula ni huria. Asa betang yang pernangano, saya bertok kita yang termangan kita. Jole betang iya. Alana wa huberengon si bagian di jagong kamar si pangano. Tarok kamujo. Daksa berhita kay maho. Baik kamujo inde le kamujo inde hatu pabula ni huria. Saya betang Kasi iya. ba di jagan si Dok Josotakin Sabar. di tempat mo jahamu Jogjo. Si bagi jagali si Dok Josotakin Jogjo jahamu di tempatmu. Dohot si bagi dahan. Taparahaw na kay na nadurot yang terhanado. Nunga tapasada rohata martangya kita. Tuba para dia puta si Baidonga. Jangan sadu, maderu. Deru. Dong mereka tuba para dia puta si uta gurgur. Jalo deke. Jalo. Sama-sama. Lihat. Dihabur raja di hula-hula nami. Raja isi mamora purba. Samosir saluhun na mahamu ka raja nami molo pe tumpiring. Nahubasa atami. Purba do silaman. Baka mujo piring. Bolonak karotas bataw. Asal pun dari kami tiga para Pasahat. O mereka tu hula-hula nami siahan. Ito. Lagi. Yesus Sultan Tuhan. Pulsa Yawan Talihong.
Siwian Pando Pakajo Hutan Sulangan Non Puro masih maju takbong Parjolo masih top. Kate. Sarang Kiro ingatan ni Piring Sulangan. namin o Tuhan Raja di hula-hula namin si Topun. Nandito ti Saragi. Lek kamu Tari Horan. Kali lek kamu nasa Markota. Nasa Markota. Huta dulu. Aku ay Tuan Tuan. Udah masih tak payah mu di. Huta dulu. Si Majuta. Halo tutu perhobasi. Ada apa tak besar? Ah, Masih saya nasib cepat. Mereka mengayo tapi sesudah. Nah, dulu sudah. Huta Soy. Huta Soy, hula-hulay. Kaso Markota di Joro Jauhnya Sultan. Yang mereka
Sarihok kamu si madua mo no. Buat tahu mo sa na betul. Lunga. Ada deh dah. Jadi tuduh sera. Ngabe, alas rohamu. Mola tema. Las padela kamu duk sebulan kota. Tuduh sera nama gingi. Lihat kesehatan nak. Napasahan to pangurubyo muna. Sian hami haji. Jomba sepanarang atutu. Bona nyari nabi opusuku. Ipas mahamuna kamana. Opusuku. Gawe makanan nula sinur na pinahamuna. Opusuku. Horas mahami Itu na dia magkano lah. songo ni mahamuna mga liya sino boti mahami. Tuhamu amanami lo inanami. Dok baca lo capar. Hobar digokod dohot di Jojo muna. Ya. Naro hami sa tonga-tonga ni hurian itu hata. Tuduh sera. Berhitei. Song dompei. Adora Terbang sumpah tuduh tami sera no tuduh pedaka. dua. Hata nauli hata naringgan. Bonggol. Perjolo. Upasakta mi Bonggol, macaron. Tu PPR. Arong toroko na kaputay. Dari Daburo dagalo. Sidok maulate Para daburo nyala ni hata. Ala totong do Di dapat roko beneta. Habi nak nabota. Di ho betaw ka kapala. Napasingot daw. Totong do Katami. mahahipas. Bunga asa di habi. Disyalani amanginang martangi ang mga tutuhat na patingga basay. Sa butul Asa ditabay tuha di hamuna. Gogo. Ditabay tuha di hamuna. Pajang ni umur. Baru tuh pe. Jala asa ditabay tuha di hamuna dalan ni kapasarian tujuluan narion. Asa totong marla seniro hahamuna. Kuat kare nang mangihut do pena si pasahaton ni tuhata tuhamuna. Sauron, opuli, seven. Sialani, Alani torot yang rohani ka inang. betul tuh bah. Dang Jadi namabon nas dapat tom masih garis skor per lebih dua. Do ede puji-pujian na pinasahan Jadi, namin naman tuhamuna. Jay sialani si Datu tua di, madupayate datu mahan tua di. tuhamuna. Tuhamuna Tanam babay. amang dohot taminang.
nung nga majalo Ima, sini ba? hata nito hata hamuna kaning sa bagas doro nito hatay. Ima marhite na po sonay. Sabar, Isya sabar. na ni Tiga Jako skor, kamu parla mah hata berdua. nito hata na pinasaha ni Parla berdua. pendetata na kaning ani. Oma pinopar Ima ni pio pamuna. Ima pahusok-husok pamuna. Ima Parla dinalah berdua. majelani parumah tangga na baru Saya ada hamuna. dua pewarca para dia. Asa totong Tuhan masih hoho di hamuna. Iya. Manang tu dia pe hamu Jadi- mangalaka. Tuhan ma totong jo hamu. Tunga, Asa gabe Tuhan nama dongani hamuna. jomba parca Asa para. dita bay Tuhan di hamu Sopa atong. mau tuha duli. Habis sukon, habis Tuha tarang. duli. Kita bay Tuhan di hamu nang gogo. Doho gajang ni umur. Asa totong di bagasan hahi pasok kamuna. Dinalaho mga luluyak kanirkot. Tupar ngulua si ganupari. Sopa tuha duli. Terjulu. Muna si kopi. Sate Doha berpau. kadalan ni pakareju ape. Asa Sate totong di berpau. patuli Tuhan Alem muna. maisi. Ikong gabi rumah tangga Sate si berpau. Tuhan Mahamotong. Di jolo ni keluarga ada dua belah pihak. Tarung bubi nang di jolo ni itu hata. Sate berpau. Si marohan itu hari. Jalot. Saya gabi jol masih gabi Taro. rumah tangga si Tuhan Oma sopa tuha duli. Sate berpau. Jalan nami biar mamereng tu hata. Songoni majo hata ni. Siya Akago- kami PPR. Sate berpau. Amang doh taminang. Timay na si Gopa gulang-gulang para na. Jomba gotik Otik so sa duli dia na tua tugul. pinatupa ni PPR. Segurang mapinasuna. Tua tugul. Jay hata ni pasu-pasuan masih dohonon nami tuhamu inang dohto amang. Sabani sa bulan main na batu gadu-gaduna. Songonot tau ni anak mabuha baju muna. Jomba parca para. Tu raja Jay pareme. tuhamuna ama nami do inanami. Songoni inang Raja pareme. parboru. Aduh raduk ka main na tanggo ihuk nilobu. Dua Pepeng tubuh. saur matua mahamuna tujuluan narion. Patogu-togun ni pahoppu. Unang patinggal huwak Siya kaboro ni pungan amas Hasuto. yun naro siya to nga to nga ni Jomba huyat dia kahakay tu sa pasorbo. pinoparin na poro ibotokku. O pujung-jungan. Adorang subasa hatami hata na uli hata na ringgan. Jomba ali yang tu Dilot ka di baga pinoparin sa botokku tikyon. pu Jessica. Patuduhonon nami do sada edi puji-pujian siyan O pu tuhata. Jessica. Aduh, musudisi. Sama-sama di bata. Si Hoping, no para isude. Si Hasabato, si Hoping, Nirohata. Mauriate, Tarok Tutuhari. So adong naurang di debata. Adeloi, di mana misebe. Molo untuk jalan sekrohata.
Kembali yang tubur nami si tijak. Borong meri si tijak. Nah. Kembali yang tubur nami. Jadi orang yang tubur nami. Pinopar yang tubur si Raja Bubuk. Silakan dok si Bunti. Orang yang tubur nami. Pada kusur di sulit. Antur. Kusur di sulit. Kenapa dia kusur di sulit? pengantin baru. Oh, paraha, Ilalaro pertongking. namin nung atunggodang nga kanasehat Partongking. kuda. Si Marmata. Jamita manang hata ni debata naong binigay Si mo. Marmata. Dan gudang besi pasahaton namin. Baru si Gurning. Diharoro namin di bata iba sa tikyon. Asikop. Na patuduhon. Na Jadi, dohot Om Badi dohami. yang tuwe na Nuan namin. amasyon siya nuriatas na pagsiorbo. Marlas ni Roha. Dinaong madyalo presidente ko na pamasumasyon. markate. Pardong nga saripeo kamu. Siya debata marhite-hite na posonay. Markahelat na sa sinipuan. Sa sinipuan. Hata ni debatama. Allah. Na boy maringana di baga sa Siya pinina. Roha do pikiran muna. Di na mga lugahon. Keluarga baru hamu. Ahamaridok hata ni debata. Setiap Ido. yang dipersatukan Siahan, oleh siahan. Tuhan tidak bisa dipisahkan Siahan. oleh siapapun kecuali Baru si kematian. Manalu teh. Alay bohado hita asa boy Si tusan. Manalu. Bohado hita asa sahat tung nanidok ni hata Manalu. ni bata. Sebagai manusia biasa. Ay sa toro na babe no. Sidohonon Manalu. namin siyang punguan nama. Ang giya man yan hamu keluarga na baru. Poro. Saling marsyatusan mahamu. Bawa dohot boru-boru. Sama-sama masyargan. Saling menghormati. Jala, Baru saling marsipasangapan. sinaga. Kusrohan namin Arong puro marhite-hite. kamu dito marka sinaga. Dapat muna ma. Hula-hula di. Songon nandok ni hata ni debata anak Nah, kaningan. jadi Oma Dang boy si Ali yang tubor nami. selain daripada Paraha. karena kematian. Pernatal. Dan gajang bedohonon nami, semoga menjadi Siapa? keluarga yang Kami. baik, keluarga Yoba yang tubuh poro diridhoi nami. oleh Tuhan, Siagian. keluarga Siagi gabe teh. tiruan, Ido. di akka keluarga Oh. na adong di tonga-tongan ni keluarga Oh. muna, suang-songon ninang Siagi, di nah, keluarga iya, di tonga-tongan ni Oma Ali yang masyarakat. tubor nami Asa si Pasar. songon, arimu magabe, asal maoloha mo Asahan. si Pauloloan. Jadi Sahat hak ni Soluma, sahat tu buktian. asahan. Nungaw pa sahat tami ete. Puji-pujian siya Masuk tonga-tongan masuk ni hitam Uliat sa ka. inamara. Sahat Oras siya mahamu, kamu. horas, sahat Sakarmu ng kasabi. upang gabihan. Sirenan Silo ka. boti masya punga Masuk nama. mahita mo sa Di baga sa tikyon, adong do hupatu pahami siyan tonga-tonga ni pungan ama. hita dah. Akamang Budak gotina, toke. morsong Atok dia pasah, penon para na boy mapor-mor. pasahan tami. Oti Para mapor-mor. dalan nitang yang nami me. Asa ahape na pinarsita ni Rohamuna di na mabuka Para keluarga mapor-mor. na kamu di pasau Tuhan ni Diaka Ari Nadinggan. Mau lihat ma. Para Suhut mapor-mor nami. pariban nami. Marga manurung ng di keluarga besar Sinabela. Pariban nami. Mauliati mani Tuhan nang manupak ulauta sa hatu partikianon. Tulang nami Jala. si tumorang. Marudut Tulang ni di tulang baga nami. salas Tulang ni ni roha Manalu doho si dami. tumorang. Madok mauliati rohami tong tuhamu suhu bolon nami. Dinarohamu mendukung ulaw ni Huria. Si tumorang. Tulang ni tulang nami Marhite-hite Manalu. tangiang doho pabahenam muna. Saya marlipat taligada matong dipasu-pasu Tuhan di tonga-tonga ni Dunga. keluarga muna. Bulan Amang Majorita. manurung. Diom masopa Tuhan. Mulai Adoni. sa daryo namang Naibaho. naik pangka mamang. Ngamar parumain. Hatua udoy.
pos rohanami, asirohan di Tuhan, tabba tujuluanon, hatuaun pasu-pasu di tonga-tongan ni keluarga hado di si Hotang. Amin. Si Hotang. Saksongoni di ho amang Rijal, hudok majo Rijal. Hodo amang anak siah kangan. Ape tutakuhu mudo kehormatan nina dua-duaon. Salau ninna madasor salalo nang luhutan. Molo nunga denggan hahana tutorup maruduk do doho denggan. Bago tingtong idoli si Hite. Pos rohanabi iko buanom mudo jungjungom mudo hasangapon ni bapa doho oma. Hami siya tonga-tonga ni Huria marsisira bulu. Si Hite. Luar biasa terharu. Go ni otangamu naon. Wah luar biasa. Tangiang doyamang narodakik sudi akka luluan na torop. Ang giya matutusongon natasakapi tibuhamu mangabigabing di sahapot tuhata asanay musay pangka ni na tuatuon. Atong hibul maribaga sarohamu hata ni debata iko Jesus do di tonga-tonga ni keluargamu. Siya kami siya tonga-tonga ni Huria tongdo ganti ni parbuepir. Naik pasahaton nami tuhamu keluarga nami. Molo tukso sadia siya kita tuhita doi. Tuhan debatama nama nabai pasu-pasuna. Soni marahata siya tonga-tonga ni parsauranon. Alani dihamu amang parmusik nami. Nyoba percaparan turongan tubuh nami. Si manulang naro sini naka opusamu. Arak mangapu manos sudi. Jadi nuang peri pasal tayo partikeno tu punguan amadame. Narosian resort HKBP dan Naka. Dongan ni Bapa, koramadami, lasrohanami, dinama muka, pandonga saripio kamu. Adorang sau pasatami, siap potohon, tuh udah nami ulus sakot, ulus panggabi, parjulu majohami. Potohon nama. Marede. Sinulus, baru masuk kami saya di Kabupaten ini, anak kami juga dulu. Di berani, sekarang kita ini berani. Udah namin pagulinan ng
Anggotaan mo yang dison, tahalasom may ang giya marbungaran, hatan di bata di keluargaon. Ima perjulo tu hamu ama nami sinabila. Suang-suang ni manang di hamu amang boru nami, manurung margana. Di nang marhasohotan ho amang doho boru nami, nuang dison boru nabila. Didok hatan si Joshua songonon. Moloau doho dong aku sebagas ikut Jahuba do uluan nami. Di nawapuan bangsoy si Joshua, gudang do keluargai naso mangalui Jahuba. Ido asa didok si Joshua soni. Jadi di ngulut tahun noaing gudang do harwa naso mangalui Jahuba gudang. Gudang noaing keluarga naso mangalui Jahuba. Alani dohonon nami tu hamu hami punguan korama dame. Lugahom ma keluargaon mardongan Tuhatta Jahuba mardonga Jesus dainangda ay molo marhapos at tu Jahuba doho lehon ni dewatado aka odeng diho ahana pining idorham lehon ni dewatado atong dono nami masongon harantan na maduay at dorang suwapyo kami non walutong oma pen mga pionulusi diulos
panggabi ulas pakorasi siya kami garjang matong barita gabi garjang barita horas di hangpa dua lamang hulugaw keluargaon. Atong doon namin sa kata ni silupan ni tua sa balitang pagabi tungdalo sa taduan. Ari mo tong gabi asal matutok kamu masih Paulolo. Asa masih jalangan kami may majomang dalam Yesus kita bersaudara. Upa apa saja berikut. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Jadi melatih madihamu. Nang majalo pasu-pasu perbugason, sian bagas joroni Tuhani melalui Amang Pendeta. Jadi di sini dek kami datang dari PKK Desa Dian Nangka, di mana turut kami berbahagia juga. Adik juga berbahagia, kami juga semuanya PKK Desa Dian Nangka mengucapkan selamat berbahagialah buat adik Vero dot adik Niba Manurung. Semogalah menjadi rumah tangga yang bisa dicontoh di desa kita ini, juga di desa Adian Nangka. Jadi mahamuna keluarga Situruo dade asa terdaho nong masuk PKK. Kebetulan adik kan perangkat desa juga dan juga sekalian anggota PKK desa. Jadi mulai sonari dangbe Nona Veronica sudah menjadi Nyonya Veronica, siapa tadi namanya? Rizal Manurung, seperti itu ya dek. Jadi untuk kedepannya ini tetaplah sebagai anggota PKK Desa Dian Nangka yang baik dan tetap mempersangapi suamina, terlebih untuk orang tua juga. Biar pesian oma, biar pesian mertua harus dianggap sama, seperti itu ya dek. Jadi semogalah Tuhan memberkati rumah tangga adik dan cepat dapat ngomongan. Sekian dan terima kasih. Bisa ngomongan. Selamat itu di kita perjuangan sahali turut berbahagia mahami sian pemerintah desa terlumi wisian aun kak. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang berguna di jolonina tua-tua di Tuhata. Om majo na boy tarahaku ita baidongan. Doakan kami, pasat kami selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, terdapuk pasu-pasunya sakatuata marhite maranak berburu hamuna. Jadi, pai merita pai Bapak Kepala Desa non, adong di papungu kami, songon gatilin ras rohana kami, butung songono pendong dabu di pasahat kami, las marohamuna ditabani nang nong akka pribadi-pribadi. Songon imajo di tabai Bapak Kepala Desa. Pungu dari PKK itu sudah sosial kita, sama dia adik, mbak. Karena dia mau majalo, las maroham, mau lihat ya. Ngabekan? Jadi moliate mata puji matuhata di siala asido tolong nga ulinai denganai ulauton dangalani gugutai. Alai siala i dison turut mahami berbahagia. Diho anggi anakku manurung. Maluhu bereng salilingon jupahi tarung masterdan. Soalnya nasobong kunaing sinarwakku do. Bahkan tu mekok kudok pinang bau kon udok kon. Jemulayo mulaho pajuppa tuau. So tung songoni. Hita marba udah mawan lot tuau dah. Maik kudo on. Jadi 7 bulan narion.
Molo aw mandokon persik do ber sipata mekku so tung gabi rapak sipa monon gabi timbul naso di halomoroha. Jadi apa sorakku dia mulai dua termasuk burjulon permekon. Di pos rohakku di hoang dia jaga madinggan asa bagak di keluarga ta sudi. Sa kabar na 5-7 bulan naron. Kami pesen aparat desa Martaliang tutuhata pandinggan basai anggiat. Tumibu di pasaha tuhata mawani manang stubo anak stubo buru hamu 7 bulan naron. Ima sidohnon nami. Alai songlod doda pero unang larut to gabi lalap pornon gadang rokan. Ale libur do pehita. Jadi sialai ngasudi behame madok nuai. Donon nami masongon sidok ni sudupan ni nama tuai. Asa palito pagabi ma tumudak kos daluan. Ari muna magabi atong asal hamu takas marsi pololoan. Oh lupa. Dangan dong atok kau madok kena. Matutu dok kon hadok konot tado. Jadi songon ni mai rohakku di hamuna lek kunang ibu tok inang bauku. Munang ana buru meneru dok lihat. Iya. Songon ni nang bau. Siak kami gua benon. Malas roha mahita di persau ni pesta ni parumain ni bon. Molo tok songon ni pelai. No buhu bek kami las maruha munada ilang bau do talak lai. Mau lihat mak. Upasatami tikot tuamu. Dinang bosur hita marsi panganon na pinatupan ni raja niya kaparporota. Lastaruni do hita niya karuhut niya kapaguri ni si panganon parmastuda yang saudara tubuh si paloma ibuli ma di hita salut na di jala si pa niya kuli-huli. Lastas kas do di bereng akahado di sinamot di boruta na usaha tuhami. Dang barani pulut tami hahiduli. Lau papi ako na kasinamoti. Saliling sohupa woto kami tuhamu. Alay menang nabo hape sinamot di borute na kujalohami. Dang namartuy sami, dang namakulit mararupok kamu hahaduli nami di pas-pas tuhat na makayan akota. Bolo tung song nope. Sinamot na buhay terpatu pahami dalam nami pasangapok kamu kahaduli ni pertubu. Di pas-pasu Tuhan tu kajang natakau murta. Ang giya kau laon ni na pinatupan ya kerajaan yang mengurut tambah berita gawe berita horas. Maju tu. Las ido nang sidohonon nami. Hok penda jabui margulang-gulang. Manang naboruni si pedialak beremi ahaduli. Tetak doya anggo boruni tulang. Dok gambaran na bolo di julo nami boruna bila. Alay marhiti honon gabi boru si mamora mo bolo di julomu. Las ido balgani rohanami na hurang poda do pihami mangajari boru nami. Dia arong humurang. Posto rohanami haduli. Hamu menuturi, hamu manirodok mengajari borota anggia gabe marbungaran di tonga-tonga niya kakeling tamarga manurung si bolas ni roha. Las ima hata ni debata nang piok diojahan nang mencalo pasu-pasu perdonga sare pion na sida di bagas diro ni tuhat tamarhiti na posonay. Halak na marahabiarat tu debata. Lobi siya na pinikiran na. Lianon debata karagam ni pasu-pasuna. Atau huri pasat kami mapinggan na hotom marisihon na puratiar doh porasi pernitor di do ringgit situ suara
Bodo tungsong ni pinabui terpesat kami Tuhan menghaduli nami di pasu-pasu Tuhan tama parsaurata hidup putih mahal. Madu tu. Nah, para sini. Sama. Marhitihon ulaut ta sadaryon mga paliga-liga tutur hita tutu gabi sisada parhudulon sisada harajaon molotung adong ulaon nyamang borut ta si manurungon ima marhitihon naung dialak bere nami boru ni ang gidolo nami warga sinabila di bagasan partikyanon lasalani manak kaningan ang gidoli rohamu madapoto kami dak puluk rohamuna nong jilahamu tutu sinamok nagudangi siya namang borut ta si manurungon dingot tamudo hami ima tulang ni helamuna dibagi hamudo siyan sinamok na jinalamuna nagudangi gabi jabar nami songon haha ni parhudul muna hami ima tulang ni helamuna pasrohan nami ang giduli di paso-paso tuhat tama gabi na ni ulamuna di balian sino na pinahamuna di huta songon ni manak kami nama jalo marga si mamora di matulang ni helami nama jalo sinamok nagudangon say di paso-paso tuhat tama tonganon makira senadaw majusan na jumonok dia kapacaria pacamotan marhite honot tutu rak martangya kita to mata debata tujulan nereon say si satahi sa ulua kita molo tong adong ulaon ni amang boruta si manurungon sondeng nama tuero tutu aparasi duli molo adong ulaon ni amang borutaon molo hami di julo hamu ma dipudi molo hamu di jolo hami ma dipudi alani makkomolatehon sinamok na gudang na hujalo hamon apara si luli dohonon nami watong songo na inamatua bago do na marhalto dulok naman rubian oras sami hahamuna na majalo tangyang nami marlipa gadda ma di hamong sinabila ng mga lian songo ni mario sahat ni hata nami apara si luli jadi songo ni madiho bere dohot diho boro songo ni manang lilay nami dohot di boto nami di bagasan partikiran di hari na uli di bulan na lingkanon nung alas rohatta nung alas nang rohanami di panguliod di parsohoton ni bera namion rap dohot boro nami boru sinabilaon totong do di pasahatamo nagabe jabar nami tulang ni bera nami di bagas partikiran sepojang namong bermuna lay dohot to itora di paso-paso tuhatamo tiura kapacarian muna tujulannya rojala saya di parabusik itu hatamuna mangulak kolom muna si gano pare songone manang dihobere dohot dihoboro songdok ni bapa nak kaning dotok si dohonan nami hot pejabui hot margulang-gulang manang boru aha pe di alapo bere molohami madokon hot doi boru ni tulang nung adus roham rap dohot borokon boru sinabilaon nung atakas samo nak kaning majalo paso-paso pardonga sarepe satu hat tamarhita na pesona di paso-paso tuhat tama dongam murgabi dongam musaha tuna sarmatua na borkon daberena jadi songoni masih dohonok kutuho boru sondok iba panak kaning ado si dohonok kutuho molope di julo ni manang marga sinabila madoko boru sinabila ala yang gohami marga si mamora madokon boru si mamora doho itu pos rohakku itu kuberek siap pardok pahami jol mana burju doho lani boru di pasut tuhat tamanang permatang kaum bodong pardonga sarepe omon dongam mugabe dongam mo sorobatu amon atik tungadong boro nasilap manang nahurak pas di bereko pangalahon ibera namion sotuk perjulu ho mangalu-alu tu papa marga sinabila da alai di sodok katulang mo akama pa mamong mo marga si mamora tu si pabua papa inong songonob beren ido si dohonom mo tu akaba marga si mamora da itoda jadi pos doro hakku di hamuna dua saya di pasu-pasu tuhat tama perunga tangga munaon kabe rumah tangga nadeng kano di jolo ni jolma songoni manang di jolo ni tuhat ta alane dohna nai matong sondok na batua tu bolak lama tu basikoro di dolok ni purbatua di hamuna dua bere nami doh boru nami siroh ni tuhat tu buan anak kamu tu boru dongamu namai saha tuna sarumatua si monang-monang manope huta bayi hami akasi namat aku pekateon nate jadi songoni marate jadi kamu marah meminta kudang nasa. Jadi nasong lima. Oh lo. Dina kupasahat tami sinamot di woro nami Tuhani pertubun nami dengat-dengat tuturon Tuhan permusik nami asatiko di oleh debatana sapagi don nami dihagabion di hela nami dok bor nami bedang magodang narau partusi.
Berjuluk, berjuluk. Jadi to toleh nuaing rohani mabain ulusmu lima ulus pasamot te samo ma kanauli waka hari na ring ro te buma gabe-gabean anon parmaimu dipas-pas mahamu sognope ulus na hupatu pahami tu hamu ba uli marohamuna to ni mai to sudah nokku do to leh sabamu musik namin. Jadi song ni mamburuh masa Itulah buruk kunain. Nga berikan kamu sedarion. Julman nasi amamu tujulan ni roda. Mabuwi mana memakai pesta Ingom tulaw macam da. tani paditay dahil na. Nga sa taon lobi amu nomor gaul. Di boto masih boto robi amu amang. Berjudo amu hubering na selilingon. Amang Rizal. Hela. Asa sompuro hari si maduan na ini. Una pola bekel hamu. Hubering do berjudo. Yung namang da. Da. Ayo peya ba. Terus mahela burjumi. Mga juborukon. Tongoni nakoboru. Ijolokku. Baru naman jero memang. Alituau. Wow. Oh idot. Ang gusto ba apa? Tuwa pi burjudo boru. Ani.
Si burju mau nenang dah. Basia jojo mau. Do helakon. Asa. Keluarga na bahagia. Di jolo ni. Keluarga si manurung na baru. Dah. Unang pala ko nenang dah. Dah. Setiap umur nami. Kami natutuwa muna. Dohok keluarga ko si matuam lenang dah. Baru Asia kuda. Sa lima tutui boru. Malo di hami siap kuda ko. Ali malo di Sumamora siap kangat do. Iko belga Si Manurung do, si Manurung. Oh lah, sotong gabi silap-silap. Malo maho ito mabuat roha si matuam. So ngonina ka anggim. Ala siap kangat ko ison. Ikon berjumah ho, maloma ho, mabuat roha. Dakolat tu keluarga, sudah rumah sahuta. Lagi ho berjauh, unang bersedi sudah. Ay manangapi na masa diba, ho berjauh di perjodoh betul. So ini mana kamu hilang? Mahuberikan parahomu na say leling, say roho tu si burjo ho, makari si karituan. Nangarong si deliamu, nangarong si delia ko hila. Na gabi, ako pa na punapu jabun, nangarong sa ngoni. Mga lopa pi all do hela, namang tahep pamerek ko di helakon. Kasi sahama dengan ni rohanay kuduluan ni ron, naroha ko do hela. Jadi Diyos maroha muna. Unang araw perbedaan di hamuna. Kay tiga mamu, berdu mamuda. Ada, atani puasa masih dohonokku. Ador hadukay na tungtong ni habing. Berarti manupa matuhan Jehovah atau mahamu mangabing-abing. Matutu ah. Siapa di bakarin na bergadugan dua batu. Saya dilihat tua tapi mah dihamu anak matong dua batu. Matutu. Saat solu sahab kebetean. Baru nggak sahab ada dagok di pasatamu tuh hami. Saya haur mahamu gabean. Matutu raja nami. Kalau nang bunga dan sama udah nakani. Ador adu kamen na tok nilopu. Pengen saru matua mahamu itoro lae. Tugu-tuguan ni pahompu. Matutu. Baik kamu mah permusik nami godang nai. Permusik. Naribur nai bay. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nabasa. Dunga magodako, naik kembuli namaho, boruku dahasia. Dua empe boru, anu ngaro berok kami, helaki. Di mana sana, jakon mapasu-pasuni, natorobi. Nasori yung oraja itu ibadi sa Madarodo hela. Nyadak boto ho nomor juji. Alay bolo to hamu nomor juji. Bolo permonang-monang do hamu bodo. Alay bolo ng permonang. Soto. Ay parjuji talo deh. Ikot tu parada to namang da. Amang hela na berjuda. Da. Bolo orang pulau di hami. Wano pulo madaro namang da. Maning dia betul keluarga.
Alay di do inang ipis ko ni na mga orayo ng marjuji hoy no maksud na. Penasaran itu hari Soboy sirangoni Bosman rohani Inang barumi Dong aku gabe sahur madua Helana berjudi Jadi itu ada. Itor baris mana? Baru Amani SD, Enay Syasdi, Syuti apa? Amani SD, buat kursi. Selanjutnya, Amamu akaleh. Kuberi kami di sodus dorohamu. Manguduro tu gereja, las mangulau nada, nauli tu hami warga napida. Sonang sehari ribu dulu tak. Manang nasungod dia pe uluson. Anggia mama mita mamasu di bata. Sahak manauli sahak naringkat. Manang nadi dia pakaian akomu. Di tano persarahani saya dapuk maakai netiyo. Pepeng sahur matua mahamu akamang buruna martinuruhu. Uberi kami dus ni rohamunai. Hami pe kahula-hula margana bila. Las rohami mamerek. Las songonima. Nang dibaruk kudu helak kudison. Asa tami ako kamu, buat kamu nang di tano persarahani. Dapo akai netiyo. Atau dililitian dorna. Ubah kami di son ulus. Panggabi parhorasan. Gajang barita gabi. Gajang barita horas tu akarina mangihut. Akamang baru songon hatani sulu pamaron. Asa balitang mapagabi. Tumudalo sitaduan. Hari ini akamang baru kudo akaleku nomor tinuduh magabi. Nunga. Kita masih paololoan. Matutu. Si manang makamang buru. Gabe raja nabi gabe. Jalo, ulos sorpi tu sor nakit sada. Saranai dua, isema jaloi. Oh, saranai ada dua. Oh, hoate. Oke. Ngabe amang buru. Gabe. Gabe jalahor. Lanjut Jadi, oh kursion diuak majo muse. Ido. Kita majo kalai nami koto Jadi nami mulak sini. mamuse asa unang mar. Hehe, Tijang be anak doho parumain di son lama pada majang homu ulos sorong kursi. sude. Ipada homu kursi. Iya. Jadi perjolo ala ulos solong nama. Perjolo siap pinopar ni abang hasuhuton. Dah sude. Sahak mei tu pa toka abang niba. Hasuhutok kita. Sali masuk majai. Olo. Nah, hulek kami mikon. Bisa muraja ijolo. Nah, abang. Akau lo solong namaon. Asa sohong natakas jo di boto non helakon. Molo opungmu tolu na martinodohon. Iya. Tolu ma martinodohon opungmu. Je molo hami do simatu tolu hami na martinodohon bapakku. Asa dapokmu. Ima perselhok na hami na jong-jong sudi. Jadi ngai sope sude anak nami sude molo paparan dia kau pungmu na tolu masai torok do alai-alai tano perserahan ido saluhutna dang boy sahat halaki di son alanya las di baga satiki omma pasaton nami ulos na marabu molo ulos nito di satuhan ido ale anggo ulos ni daging pasaton nami matu berku do to helaku malotung pesongoni ulos na hubok kami saluhutna do akau pungmu akala em do akabaom Palis mahelaku dot hoberku dang nagabitos nami malotung pesongonon pagurang anggi ambatutu mata paso-paso may di baruku dot di helaku pesongon hatani na betu do honok ko sa tubo lak di dolok di purbatua tuban anak tuwa boru mahelaku dot baruku jala dongan muna may sarbatua Matutu. hubadu hali matutu asa toba di perburuan may inna hatubon ni hausi martolu manang natu dia helaku dot baruku mengalaka sadi buatu di hatama akadalan ningolu. Matutu. Hupatulu halima baru pas pehok kami asa gong mamu sudah kapasu-pasui. Asa pidong petiara jama meak bai atas batu jala minum masa pingga pasu. Pasu-pasu na lahu si pasaton nami tu hamuna doa kadahahang nakining na mga pehon
tu helak kuduk tu beruku apa mai di persubuhan ni helak kuduk beruku tuap di abarara amat tadi batama nama masuk-masuk Tutu. asa berhat tami lah mga pehon paludamang mauning-uningan na sa berhat tami Yeah. yeah. Ulis kehelan nabi ng baru nami ya tole masuk Eliat to sehari baru terjadi apa? Hodo rajaku si paluai, hodo rajaku para si rohai, hodo rajaku haholongaki, hodo sasudena namiati rohaki, di sita Kormu sehu jauhon Dilas niroh Kormu sehu korahon Di nalau magido Kormu rohu sepahon Hodo Yesus Tuhaki Hupuji di golki Haleluya Guru di hobaan Haleluya Puji gorbi Sahati homa koluki Sahati homa kotiki Sai puji hupasangam gorbi Di sita ondo Kormu sehu jauhon Dilas niroha Kormu sehu korahon Di nalau magido Kormu dohu sepahon Hodo Yesus Tuhaki Hupuji di golki Haleluya Guru di hobaan Haleluya Puji gorbi Sahati homa koluki Sahati homa kotiki Sai puji hupasangam gorbi Sahati homa koluki Sahati homa kotiki Sai puji hupasangam gorbi Sing glory, praise the Lord, hallelujah. Sing glory, praise the Lord, hallelujah. Sing glory, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sing glory, praise the Lord. Oh my sister, praise the Lord, hallelujah. Oh my brother, praise the Lord, hallelujah. Everybody praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sing glory, praise the Lord. Aka hula-hula. Suang-suang ni ng aka baribam
Jadi sonari rohami mengelupi pesta pamasum-masumi. Saya di dongan itu maho di pangarap. Saya di dongan itu maho namang beliau nak kasih ulamu. Sesedaya marohamuna dohot helakon. Songanima. Musik. Taruh perjulu. Lanjutin malay. Mula hati betul buat taruh perjulu mula hati tu tak perdingat basai. Alat tong di lehon di kita bahason. Bohita boy berdalan ulau non di bagasan Haringganon. Jadi tu ibu tokku nunga majalo pasu-pasu perbogaso kamu sian bagas ni joron ni Tuhani marhitehon naposonay peot tamu may ito Lanjut malay, na terharu dolay. yo tamu ibu sarwa muna si gabi mahamu tujulanon ngerana baru-baru jatuh mahamu di litian dua muna jala si dohonok ketuamu mau lorong persoalan dihamu suatu molorong perbedaan dia mau persoalan dia musuh tung atau pemun manipil mengalu-alu molotung piarong pengalulan muna tu langsung tu hami tu marga na bila alay adong dopi songop nani do nanakaning tulang ni layon ima marga si mamora jala molo adong pe permasalahan muna lay unang gabi atau pamulalutangan toka dang boy songoni bela unang anong kaluar hata muna nagabi sada ata maki-maki tu ibu tokon jala mo si ibu tokon buru naman jeroon di julo nami di tuh ibu to dihami doh baru sepudan banjaho tu ala o marok bapa alay molo di si manurong baru sakang adoh bay mo ito gak bisa ada panutan tuak katidoh mu di margas manurong asa tadaho baru diraja baru si Tirubon bolo dia ke permatang kodang arong na tamat dia kana sekolah dodong na tamat tama SD SMP SMA masa pesarjana ale molo di permatang kanon dang arong na tamat molo na tamat di permatang kanon kun arong na moding ale si unang ma dungam sari matua mon
Ba iba josi dono kutu hamun. Ala na odo sa kangan. Jebur kom siap pudan terbiasa di bertemu sa perilu do anak kom. Dia itu hak Tuhan permusit nani atur do siani nagereng-gereng ijo bajo. Mama, asa mga peho dulus. Kodang. Kodang na. Asa peho dulus. Ya. Setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Berdoalah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih berjalan? Berdoalah sampai mati. Jadi songnon, memaniup tarumain. Iya. Oke. Kucingnya sedia puak. Oh, baru namanya. Tolong dibantu tulang. Tulang sudah tua ini. Enggak mampu. Bagas ngolumi ajar tidak bagi di komi Tuhani bersari peomi
boru di raja ho yang baik bagas rohani boru bari do di rohani ajar tidak bari bersih dua di patot bibi siap mudah di dalam gairah kamu hatai. Dapat namporin. Madok mulai hati mahita, hatta perdinggan basai, ala dinggado merdalan, amasu-masunnya ala eda, doha amang bau, doha merdala dotong dinggan, adat di tikion, jala di dinggado cuaca. Nah, udok tuhala eda, utama selamat berbahagia dan selamat membuka rumah tangga yang baru. Pesan saya, dalam membina rumah tangga itu banyak hal-hal dan masalah yang harus dilewati, yang harus dihadapi seperti tadi, seperti sekolah tak pernah tamat. Tadi sudah diberikan oleh Amang Pendeta, sudah ditandatangani surat bukti pernikahan di gereja. Itu diberikan di awal. Itu sebagai salah satu ujian. Apakah sanggup orang Eda dan Amang Bao menjalani rumah tangga itu? Itu sebagai hal yang harus bisa diselesaikan dan harus bisa ditamatkan di dalam membina rumah tangga. Ya, dan pesanku sama Eda, jadi maho Eda songo poruni raja di keluarga ni manurung. Jelas segala permasalahan yang ada di dalam rumah tanggamu jangan sampai keluar. Harus berdua bisa menyelesaikan permasalahan di dalam rumah tangganya. Sekali lagi saya ucapkan selamat berbahagia. Dan ini ada sedikit cenderamata yang kami kasih dari itok-itokmu, terlebih itokmu si Andre yang pada saat ini dia tidak bisa hadir di pernikahanmu karena dia tidak ada cuti dan juga tiket pesawat habis. Dan melalui inilah dia mengungkapkan kasih sayangnya sebagai itoknya sama Eda. Terimalah ini dengan hati yang sukacita Eda.
Tema jalang. Jalang malam itu. Jalak kamu. Marga manurung. Diulut tasadarion. Seorang suara berbuat do. Dihami si Raja Uluan. Lumubi sinabila na marungat tubuh. Si sara anak si sara boru do. Donga sa pada nami pajaitan ngay sa sudi. Akamang boru na burju. Sara do pangiruata. Sahak manauli sahak naringgan. Di bagasa sadarion. Macalo parbugason. Boru nami do hela nami diso. Asima rohani Tuhan. Didos ni rohani nasida. Odo tamyang ta lumubi na tua-tuana. Anggia marurat marbulung tugijang. Asa rapo akan natalului tu akarin na mangiut. Asa tarida di parbuena na taulahon. Matututula. Holang odo si dohonon nami itu hamuna kamang boru. Pepeng saur matua mahamuna. Pos rohata. Dapoton ni aka geleng tama kana uli tu akarin na mangiut. Asa gabi na taula sino papanana horas dolma pepek saur matua hamu akamang borura Matututula. jadi song nima nang tuhamu helanami doh borukku pas do song nedo ni ibo tominak kaning lumubi toho lay manurung molo boru na bilon tinggi hati arong do gijang gorohanyo alay molo maloha mo mabuarhana babuido dengan rumah tanggamu asahu pamahos sa utikda mate opung sisinga mangaraja ala ni borunaro jadi buri bati burohana alay mapenderinggan do Depot Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara
orang seorang penjual nami tu hula-hula. Tarlibomi hamu bona ni hasuhuton ito nami do lai. Rodo kami siya do sa utamuna do kalangan sa sarikat. Saya betulan yang lai betul hamil saya betulan yang hampir pi budut lang robot ala nang summa sudia teleda nama serta kita. La soni marohon nami tulay nang ito. Seri pas-pas tua ma hamu saya pengkes terma tua pa tu pohopu. La soni ma tu hoanggi do to lagu. Nakini watakas dibigyo hatari tu hatta siya dagas joroi. Ima peo di bagas roham. Jala pekala mamuna pe nungati boy rasa kami. Mungkin dia mah rumah tangga terbahagia di bedeng anggiku. Si pajang si horbon ima ti ruhamuna dinggani. Pas-pas tu mamu gabe rumah tangga bahagia di julu nami tarlumomi ma di julu Tuhani. Asar honok kuma sonok kone hatana matua. Asa tu bolak la donya tu sekoru di julu di purbatua. Tu bona anak mahwangi doto. Anakku totong mai tubuh anak dok boru totong mai dong amuna sahur matua. Matu. Asa padua aku borong tepai dongan. Iya. Ama perkosi nami. Baik ma, di hurie ma bain bah. So pasal time ulo sonate. Iya. Hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandeng tangan dalam satu kasih. Dalam satu iman saling mengasihi di antara kami keluarga kerajaan Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandeng tangan dalam satu kasih. Bergandeng tangan dalam satu iman saling mengasihi di antara kami keluarga kerajaan Petejo. Adik nami, saya gabi keluarga na din kamamu. Jala ahan ay rokon ni Badde tayo nakinga ni Hepek rohamu nama. Jala saya margogo tutuhan mahamu. Apapun yang terjadi, tutuhan mahamu mga lualu gabi keluarga na din kan. Jala tetap kita kompak. Butima. Buha hamuna. Itu juga. Sebentar kak. Mulia tema tuturi itu hatta di Tikyon. Luar biasa berkat Tuhan ya hari ini adik ya. Agak goyang sedikit.
Selamat berbahagia lah Dek. Selamat menempuh hidup baru, menjalani rumah tangga. Jadilah yang terbaik dan melakukan yang terbaik. Apapun kemelut rumah tanggamu, di kemudian hari kamu tetap melakukan yang terbaik. Nikmati prosesnya, jalani, tetap bersyukur, serahkan kepada Tuhan, tetap andalkan Tuhan seperti firman Tuhan yang kita dengar yang diberikan hamba Tuhan tadi di gereja waktu diberkati. Ya Dek ya, jangan mengeluh, tetap berjuang. Hidup itu memang penuh perjuangan, tapi jangan mengeluh ya Dek ya. Semua ada prosesnya ya Dek ya, tapi tetap kita mendapatkan yang terbaik. Selamat menempuh hidup baru ya Dek ya. Amin. Adong dapat tabamu. Muluangnya buat tahu yang boleh maulusikan. Alayon napasatot daw kiriman ni abang na ron. Pak Ika daw Pak David. Jala adong dogat tini ka do ni edam perpalebang na pasatok ko to. Diga tinyulos suang ya ang pelok mahubana te. Di asa di boto eda daw ito na makiri beremi di pesta ni ang kikon. Jadi akapoda na nilian ni kahula-hula tapi nak kanindo sa namang pagkita pero pamumay asa adong gabi sulu-sulu muna di naholom kung muna di daladit burjuang yamar si matua asa di pas-pas Tuhan iho gabi jol mana bahagia suang soni ma anakku tutunguna ngoloho ditarik akahata berjuangkan rumah tangga kayak mana itu dulu dari kecil kau sampai sekarang dia yang membesarkan kau dan Tuhan. Jadi sama-sama lah kalian berdoa biar Tuhan membantu kalian. Kalau ada pun kesulitannya, selamat berbahagia lah kalian dua ya. Maklani enggak? Wah, sekaligus na mahami perjulu Gusman. Mana ko pasak mo? Oh, gabi ko pasak tabi tuam. Mulai ate di rajai hula-hula nami sinabela. Tarluboy may tulang lo tulang ate. Mol tu sono parro nami sa simutuan ibu rumah kasih bolon. Lasrawan tulang ate. Jadi soal ini mak di pengantin. Dapalah gajang doon nami. Selamat menempuh hidup baru. Semoga rumah tangga kalian diberkati Tuhan. Jadi rumah tangga yang berbahagia. Upasan nama tuai madahonokku tu pengantin. Tu bulata latar sekoru di purba tua. Tu buana kaum tu boru. Dongan muna may saat sa rumah tua. Hatay hatataban. Soal ini mah hatas yang semata di boru markas bolon. Mulai ate. May kunwang. Dahonok ko sa otik to. Molo may kong ngaliling biha muna Master Dani. Alay, sudi buru na bila anong gumanjan. Aset toriboto hohian. Jadi ang silok konok ko, tersurat lui. Jangan coba-coba menampar pipi atau istri. Barang siapa menampar istri itu, dia sendiri akan menangkap angin. Ah, martinan non. Jadi panggil aku tuang dia anakku. Tinggal-tinggal mahamuna asa bangga bapak ta. Bangga manak sa luhut na kahula-hulata. Ima sila honok ko sa tiki marahonok ko. Mauliate ma. Ingot iya. Mauliate ma, dihamuna amang permusik nami. Asa upat sa tamijo. Tuang ginami on sila sniruhan nami. Baik kamu majo musik. Nah ramai ma baik kamu sa goyang jok ke peribakon. Gabi. Jalo. Asa turlas roham. Nah, anggo ba. Iya goyang. Pinta-pinta na eh. Layang-layang selayang pandang hati di
bawa kaboru. Songoni kaboru nak kaidam. Jadi ini di pesta pernikahanmu. Anggi amal itu di pasu-pasu hatta jadi rumah tangganya bahagia mau bere. Tujulanon. Saya tibuma bereku dililitan dorna. Asarong lungamu mar satu sarima tua sogo. Jadi sorry baca si dolo kumulua. Jadi meloon dokor mata luluson. Perjuru sahali nanang si pasal nami hata sautik tu ibotokku doho leku sinabela. Ololeh. Molo petuk songono nito doho le di haronami hami akka ulah-ulam. Do akka paribiammu. Las marohani tokku las marohani lekura leda. Asa dono nami ma songok katain nama tua nama dokon. Asa ador haduk kama tanggo iho nilubbu. Talipa sama ya tugu ni horbu. Di hamuna ibotokku do leku. Nang mahamu pairing pahoppu. Jala sahak mahamu tunamar nini. Sahak manang tunamar nini. Songoni ma hata patujolo ni hata nami siak kami ulah-ulah munamar gamanelu. Jadi songoni ma di hamu. Setabi di tulang nami marga manulung tulang. Jadi songoni ma di bereku bere boro-boro. Di haronami bere di bagasa tikero hami akka tulangmu. Songoni akka do peribammu. Hubege sanoma manang sanito burjudo ho bere. Sahak ma. Jalalos ido hutai mako kami tu amat taribata. Asang giat di nama muka ripene baru hamu. Imari nama jalo pasu-pasu pardonga serepe kamu na dua nak kening siap bagas joran tu hatta merete hitehon na posonai. Ima hatani amang pendeta nak kening nang pinasahat na tuhamu na dua. Piok pamumai asa gabei nagabe lau mangalugahon parmatang kau ni hamu tu katik-kitik kina mangihut. Jadi songoni ma dohon nampere dok berek kubor-boru dok berek kubaura. Sada maro hamu unang merdua songon de tuak. Sada ma hamu songon de naik. Asang giat boy nagabe sada hamu 17 tahun. Irtang yang ni hami katulang muna. Asa nagabe ripe si buat barita hamu. Baripe nagabe soloi di bata. Siang giat ma ripe narengga kamu di joloni hami akka tulangmu saluhu nak kaula-ula muna tarlumu bima di depan ni Tuhan tara bereda. Jadi song kata ni upasama dono nami asa baditang bagabe ma tumudal hositaruan. Ari muna dua magabe alang takas samu berek kami marsi palolo. Asa hu kedua halima asa sabani bakarama batu magadu-gaduna. Songonok tahu ni anak mah buah baju di hamuna jala boru ma nang sipai dua. Songoni mah atas siap kami tulangmu mau lihat aja. Jadi di hamuna dua berekku. Au tarak tulangmu na mau. Molo pungmu dangarong be. Molo tarak nami tulangmu song kami na poso. Molo hubigi lakiningan hamu do pena na sakangan ate. Jadi bolo bereon sama sepuden. Jadi ikhlas do rohani leko do ibotokon benomude dua. Dia mah asal do songoni. Bolo bahagia hamude dua. Las marohani leko do ibotokon. Ale bolo patur tar do hamu. Pacepe umur netu-etu. Asa bolo bahagia hamu. Lasdo rohani hami akan itu muna. Bah, tadama ka persikola burun sianu ibah sitiruodo rumah tanggane. Nina hutaro do akka keluarga. Jadi bolo hubereng lekening di papa bungai ho itu bere isieho. Alai molo di par rumah tanggaon dang di uto horo beto. Sementara jabuni keluarga penuang dang di boto horo beto napiga tiang jabuna manang napiga pitu ni jabuna. Jadi bagasan nito pemalomaho mengajak ka tinuduhommu edam asa keluarga sitiru kau itora
Polo siyan hami tulang lubang gaul, otik na mas dohonon nami. Hata na pinasahat ni naposo ni Tuhan ni nakaning di gereja, ima ulahok kamu, peopamu di rohamu, asagay keluarga si tiruon, keluarga na bahagia hamu, keluarga na dihalomohon ni Tuhan. Jadi molo tung JPP hata siyan hami tulang lubang gaul, sigurang binakani akapuda Tuhamu do okate singot-singot. Jadi songon hata ni upama masih dohonon nami. Sahat min na solo sahat tu botean. Nunga sahat tamu mangkarara dago tuhami tu sindabela tu surya kasih tu natorop. Sahat mahugabian sahat tu parhorasan. Ema tutu. Eme sita betua ma pardinggo manis borok. Debatado nomor 2 sudi mahamu di parorot. Ema tutu. Ikut tulu heli dong. Ay nang bawa mak. Sangapan alangan ilian Rajan Diboru tuhami sa sonari tiki ima bonan nyarini simutumon manurung. Jadi so au pe na kaisok kata niya kangon otik dodokonok. Alana nunga gajagung murmu ay botuamu bi membedakan na humurang donadingkan. Palagi ho manurung bere. Ho masyakangan. Ho matong gatia masugot dia katuni tulak si manurung. No bere ko siya pudan o panggongko mo dihamu. Si botua mo diho. Bolo siya pudan sileng dinengod do. Kon ajojuot. Na manja don bere kon ijulunina tutuana. Dia bolo pos roha. Pasahat dirim tutuhan. Bolo memuka keluarga repot do. Perbeda gudang. Tentangan gudang. Dia bolo iman doho tutuhan ni. Bohape dapatan nauli doho tujulun dari o. Sado pagidon nami tulang muna. Bonan ni hari ni si matuamu Tuhan ni mabek kamu na dongam muna tu dulut tu taruan tu sidia mo mangalaka saya totong madapat persulian kami Ema tutu. Kamu par musik nami adalah sa tulus mahami nuha itu beramion. Be kamu ma musik na tasoba ma Jehovah. Si gongkong langit no onro di isi
Malo namin takas nung adiso nakahula-hula namin. Sa luhu na hula-hula namin, marga na bila. Amang, buang mahami dito termi, asaw sopa-sopahami hula-hula namin. Sungunima pangguraw siya kami, marga na bila. Bayan na upan, tusi. Sudah hita. Kanima. Sudah. Coba kahula-hulay. Sebatas siu akan aturan dia. Edo. Sama kana uli ratulang ka. Sa akan ada don mari te utang yang.
Jadi song lima akan natulang na berjuk. Nami alang si kopi ma kami maradopo bere nami asa bedamang ma sititunay asa tinaway tuma dinang matupanuhatan. Bedamang mas tiyo las padomuramang matuhasahatan. Jadi hula-hula nami sinabela sa luhut nama Raja si Raja Ulua boru bere. Jadi nung sahat patikyanon tuhami marga manurong dihamu Raja ni hula-hula nami. Asa mamereng partikyang mahita Raja nami Raja ni hula-hula. Songonima parjolo ele-hele doho sopa nami tuhamuna. Rajai si jalo to timaraku si mamora. Songonima dohot tulang purba doh silaban songoni samosir doh siahan sirait hula-hula na marhamarangi si topul saragi tarihoran malau salu na mahamu raja ni hula-hula nami raja ni hula-hula alam mardomu doh patikian pangiduan nami tuhamuna salimasuk mahamu raja nami dihamu salu na raja ni hula-hula nami. Song baru idoruhu di paradatan ni alak Batak. Sahali do hula-hula, sahali do nang boru. Sotung masih salipak kita. Adong gotikina nagabe hula-hula kuhamuna. Tikion hatanis tarihora do hatakon. Narosia tebing. Molotoro sopiga pehami di son. Sudinak hula-hula muna. Huwag kami do. Nalao silas nerohanami mandapoton. Berenami di bagas tikyon marhitehon narian huwag kami do boraspir dohot eme naulo maludu ido penaboy tartuti niya kanat tulang munay dohonon nami mahatani boraspir asampir mapoki baul-baul patalongan di rumah matod di muna sa luhuna luju-luju madihamuna pangamuan laos na marudu madisi huwag kami do ulos maniar ulos nagadzang ulos sitoro rabu na mangulosi berenami dohop-hop nami di son mangulosi pamatang na molon mangulosi todina saya matta di batama ope si dohonon nami tuhamu nang diberek kamu nila ni ulos na law si pasaton nami berek kamu nama di bagasatang yang nami na mabotok kamu ang giat marana marboru berenami dohop boru nami di bagasat tikyon jala laos takas paboku molo mangudakku na rosia tebing dan saha tu sop pamatang na alay pake na saha do tuau na lawa pehonokku ulos ni bapaudakku na rosia tebi molo tungau pe mga pehonan nong las marohamuna molo margaon nungain hula-hula ni marga manurung nga di sope sa luhur baik kamu musik na lau sedehok kamu harap bir ni silidung mabek kamu na tetapi do dihamuna Moro. Aku
Jadi raja nami katulang na basa ibasa ketikyon tama hamiro madapotok kamuna alay raja nami yang sudah burung nak sosako jadi balia yang sudah nak pesibeno na susah dia tung petang marsoba raja nami hamiro maradopok kamuna las marohan ibadan ulima nang todi muna sidok boti mahami raja nami tulang do na tulang nami jadi dihita sama ngara dihita Sudah mahita. Abe. Sudah. Hasuhuton. Sudah. Ala nang Roma hami lao madapoton raja ni hula-hula nami. Baik damang ma naribur-ribur nai. Ya, memang kami. Jadi, sungguh Anong nga daw suruhan namin na marhula-hula baru? Dihamu para musik namin. Atani nama tua do nama do tinahumuan tiyo pinay tu panuhatan. Pangengjan ni Boras. Baik dihamu tiyo pado mutu hasahatan. Dohonon namin matotong tuluhari horas. Kita mangolu, saya sahana, tukar horasan.
hula-hula rajai purba sabosir saluhut na hula-hula nami. Nuang pe partikiano di hamu. Si jalo titi marakup ima rajai si mamora. Roma hamu raja nami. Dorohan nami dapat dosondok nama tua. Senem uruk silam lam Oktober. Diulat tersedarion. Di nama jalo pasu-pasu barong saripion. Bere nami dohok boru nami. Nami medang along nama rungut-ungut. Nama gudak sudi nomor las ni roha. Amin. Kahamalati hong itu Tuhan. Jadi songane masih dohonokku di hamuna dua. Nang takas majalo pasu-pasu parbagasum manak parunga saripion nasugutan di bagat joron itu hatta marhiti-hiti na posona. Mulai sedarion nunga hotta mo marumah tangga. Nunga sarupa hita bere. Nunga sarupa hita itu nauk suami istri. Jadi alani marohami. Di pesta pernikahan mon, di pesta pengadetiom mon. Aka tulang mon at tulang musaluh na matahe. Marlasiroha mengulupun makalacon di pesta pernikahan mon. Tangyang nami atong. Anggiak ma rumah tangga ni hamuna dua. Rumah tangga nabui masih ajuan. Nabui masih pada anak roha. Tangyang nami di pasu-pasu tuhata mahamuna. Tubuh anak, tubuh boru. Tujulon neron ditupak amat tanah mertua de bata. Los marhite honom manakaneng perhitian ni tangyang nami. Hubuah kami dulus nagajang. Sitorok rabu. Dapok matok sondok nama tua. Apala lumubi ma di bere dohok boru. Gajang barita gabe, gajang barita horas. Sai sitorok pinopar hamu tujulon neron. Ditupak amat tanah mertua de bata. Dak pola gajang benanek sidohon nami. Alam mulu gajang anu kudokon. Nah hebat di simang orang nak kadongan orang ate. Jadi sonema tiruhamu ma rumah tangga nadengkan. Ida sidohon nami. Tiruhamu ma rumah tangga nadengkan. Inama poda sidohon nami itu hamu dak pola gajang be. Alani ma dibaga seperti kianon. Mula toko pas hatai mananguluson. Gajang barita gabe gajang barita horas di hamuna saluhna. Alani amang namalo nami. Aron beteng manebay. Tulang sihite Oh, tulang pola gajang bironok kubere. Molo poda tuho martongan ibagas duau. Ditongan ibagas supeho. Upodai. Atong tuari na mangiuton. Dilihat tua madihawai pason. Gajang di umur. Lumobi manang di iwotok ko doho like ko si manurung. Martangyak kita tua mata di bata. Asa gabi rumah tangga si turuon o juluta. Lumobi ma dia doban di bata. Jadi molo petung songon inu ayangan non ulos tarbek kami lau mangulo si badambu. Anggoto dim amat tadi bata ro mangulo si dabereda. Amin. Mau lihat pinasa ma atau tu hula-hula marga site. Tuho Rizal, mulai hutan daho, dangarok kini kuboto, rohan ading geduk. Jadi terus seberek kumai sah tujuan narion, sehingga ma berek kudo itu kuboru sinabela, yang mereka situ itu ora, asa rumah tangga si tiruon, dijolo ni jolma terlumobi ma dijolo itu hatta. Atong dohonom ma sautik songon hatta ni nambah dua. Asa bintang narumiris mena idul di purbatua anak pe di harung riris boru pe torop dongan muma saur matua matutu mau lihat mak Amalo nami. Naik pasahat tu lulus nagajak si torok rabu hami. Tu boru dohot di bere nami boru nami on. Alani bae nama kodak si doktoran nami asal pasahat kami lulus nami.
pasti ko. Ada rakso dito guhamu na pe, raja nami. Nyon anak na pinubusmon, tutongan ibagas. Asa, rade mahamu jolo disi, asa rohami, laho mada betok kamu mano-mano baraja. Mula mang baro. Jadi dihita. Taparenggap barisata. Di Nangro hamuna mang jay. baro kasi manurong. Asa baris mahamu mang na baris tolu baris opa. Ala. Ido. Ngabuha. Ngasiap disi. Jadi hita. Hah? Ah. Jadi dihamuna maloname. Ala naing Roma hami lao madamotor rajai lao manopanopai rajai si mamora. Baik damang ma godang sopa. Oh
berekku. Lumobi matulekku, si manurung do iwatokku. Totong mahamu madok moliate tu ada uban ni debata. Nama ngaliak kahipaso na pala ditikyod dilihat di hamulas ni Roha. Marhite-hite nung di jalo bereon dohok boruon. Pasu-pasu pardongas sarepeo sebagas joron itu hatta marhite na posonay. Atong ito rohot tolay. Tugajang na maumurmu. Lianon ni Tuhan asa arong lau pature-ture akka yanak komu dohok boru monsong ni majo tuang muleda. Di hovere dohot to boru. Budok nak keningang ko na memudai di tongan di bagas sudah pudakku. Ayati pe di berek ko nang arong manang hata sungod dia sa kabebe sa dari youtube song ni doa mongonin naruham di botohoro takas manang buhaw. Jala molo inongmu takas do di botoho. Alay asim marohan di Tuhan marhite katangi yang dilem magugu dia udah bisuk na ito ra. Molo pinang disonno ang inongmu. Mulai siya na margaul horo bereon. Takas do di tadahoy nong jelas ito to do tu jauh berera atong do toboru atong tuari na bangihut agia madiliat Tuhan di hamusadani Roha bisu do gogo asa margogo jalan buga sa bisu na sa tuhatamu mamuka pardong asari peoni atong sonari lau hehean nami maho tugun nami maho dohonok kumahata ni pasu-pasuat diho asa balitang do bagabe tundu dalos si datu si taruan ari muna dua do gabe nung ngatakas mo masih Paulo. Matutu. Atur haduka tanggoyo ni lobu talipasa tugu-tugu ni horbo diholay dohotto ito pepeng maho sa rumah dua patogu-togu ni pahopu. Matutu. Atau ku patuluhan ni mak. Ebe sita badua perlinggoman ni dekke na mokmok. Amata de bataro na mga liat tua. Luhu mahitaw di paro. Aman permusik nami. Lau tugun nami ma periodok borong martongan di bagas asap. Jala bainok kumahatan ni pangapon. Ay marjulak-julak siap batu. Julak-julak naik baik mai tabu-tabu. Sudena hata pasu-pasu na jinalomuna siak hula-hula. Doho siap bagas joron itu hatta. Nang siak kami tulangmu. Apa mayatong di persabuamu tua dia baram apomu may martong ani bel martong amang permusik nami lau buat nami mamartong ani bagas berek kodok borkon bae makodang nahu bartusi musik Jadi, songon na mga uduti do pedi ulaut moro kasikop. Di jabu romamu
hamu tuson. Yuduti ma bersbir. Asa tauduti. Roma yanakon nami. Molo pengantin. Kurasa mardoudi halo jauh nalo ito kani jauh na sida jo. Roma ita tuson duhita. Marga manurong. Asa tauduti ulau ta. Tolema bolong songon na hacit buru merbangku spel namon. Ramado meta tulu hali horas. Tua kamang boru nami di sokna hudun. Horas. Oh, horas. Bolo hata horas 5 huruf. Ha kosong. O otapi. Raduti. Ido raku. Eda kono kom na duwi so. Na tua-tua pe. Di hamuna tua-tua nami. Ala naeng mangujungi manang manikopi ulaut na mahida di bagas atikyon. Roma hamu raja ni na tua-tua nami. Jadi dasang nido na tua-tua na hubok kami. Oh, di sondo mantak kapolsek. Hamu man no na mangsien na tua-tua. Olo. Iya. Dihita hasuto di somba.